ebethuna uvukile lento ndithetha nge-Good Friday qha kuthiwa uvukile. Hayi, ngoku ndithi uShaka uvukile usipha ithemba lokuthi nomlungukazi wam akavuka. Andililanga umlungukazi wam xa itshaba because bendinethemba lokuthi uzawwenza laa nto yalamfo owenza otyiswayo avuke. Ndinethemba ndijonge laa bhokisi uzawuthi athi ndiyahlala ngathi ndiyabona uba hayi ukuvuka kaShaka kundiphe ithemba lokuthi nomlumkazi wam angavuka, noGift angavuka, bonke abatshabileyo bangavuka. Sihlale ethembeni uYesu xa ebuya ke kanjani, because uvuke kuqala xa ebuya. Uvukile uShaka. Sister.